Helo, Gwefan Gwych yr wythnos hon yw Scoop It. Beth yw Scoop It? Wel, yn syml, dyma fan i gadw erthygle diddorol mewn trefen. Hynny yw erthygle yr ydych chi yn dod ar eu traws nhw ar y we. Rydych chi'n cadw'r erthygle yma mewn byrddau, a maen nhw'n galw'r byrddau yma'n testunau neu topics. Lle fe sylwch chi bod yna 5 bwrdd yma neu 5 testun, a rheswm am hynny yw achos 5 yw'r uchafswm o ran yr un sydd am ddim. Felly, beth sydd y fi fel testunau? Unrhyw beth sydd yn ddiddorol, a dwi'n meddwl byddai myfyrwyr busnes yn hoffi ei darllen nhw, dwi'n rhoi mewn fan hyn. Felly, clicio ni. Pethau fel, sut mae Twitter yn gwneud elw? Cwestiwn sydd wedi codi yn y gwersi yn barod. Rhywbeth am yr America, a fel maen nhw'n creu busnesau ar gyfer cwn. Beth arall sydd y fi? Wel, mae dy fi un sydd ar theori, strategaethau prisio, gan daw dyna beth mae blwyddyn 12 yn astudio ar hyn o bryd. A sylwch chi ar y dde hefyd, mae Scoop It yn medru codi argymellion i chi, neu gwneud argymellion i chi, os ydych chi'n dymuno cael nhw. Os ai nôl, dangosau chi rai enghreifftiau eraill. O ran y strategaethau prisio, rwy'n rhoi astudiaethau achos mewn fan hyn. Felly, unrhyw dwi'n dod ar draws ar y we, dwi'n meddwl sydd yn enghraifft dda, fel Starbucks, Netflix ac yn y blaen, sy'n benodol i'r testun yma, dwi'n sgwpio mewn fyna. Ewn ni nôl eto. Mae un hefyd ar gynllunio busnes a bod yn entrepreneur. Felly mae'r wybodaeth eto, dwi'n dod ar draws ar y we, dwi'n gweld reit, felly bydde myfyrwyr yn gweld diddordeb, yn cael diddordeb yn hwnna, dwi'n sgwpio fe, mae fe'n mynd mewn fan hyn. Os ai nôl wedyn, i fan hyn, i fy nestynau i hyd yn oed. Lle mae'r 5 bwrdd yna dy fi, dwi'n gallu ychwanegu ato fe, dwi'n gallu dileu pethau ffwrdd, ond beth mae'r plant yn gallu neud yw dilyn y byrddau yna yn yr un modd a bydden nhw'n gallu dilyn chi ar Twitter neu beth bynnag. Lle maen nhw yn cofrestru mewn i Scoop It, a'n syml maen nhw'n dilyn y bwrdd. Chi'n gallu chwilio am destunau ar y top, beth bynnag yw eich diddordeb chi, a sylwch chi fan hyn wedyn, mae pobl dwi'n dilyn yn barod fel Tutor to You, yr enghraifft sy'n benodol i fusnes. Mae ei fyrddau fe neu testunau fe yn dod lan fan hyn, a dwi wedi clicio ar follow, felly dwi'n dilyn pob un o'i fyrddau fe, lle pa mae rhywbeth newydd yn dod lan fyna, mae'r wybodaeth yn dod trwyddo i fi. Felly, sut i sgwpio? Os cliciwch chi ar New Scoop fan hyn, yn syml, chi'n rhoi cyfeiriad o wefan mewn, a mae fe yn sgwpio, gobeithio. Ysai fyna, mae fe'n llwytho. Dyma fe'n codi, mae fe'n pigo fel lan ar ei hunan, a dwi wedyn yn gallu dewis reit i ble, i ba destun, mas o'r 5, i ble dwi am roi hwnna, am hwnna lan i fi. Os na i roi am y tro mewn diddorol, dwi'n gallu gadael nodyn hwnna os dwi am, dwi'n tueddu beidio. A i chi sydd ar drydar ar Twitter, mae yna opsiwn o gysylltu fe gyda'ch cyfrif ysgol chi, os oes i'n gael chi. Lle byddwn ni'n clicio ar hwnna, a mae hwnna wedyn yn mynd ar Twitter hefyd i rai sydd yn dilyn e. Lle beth sy'n tueddu ddigwydd yw, maen nhw'n dilyn ar Twitter, mae hwnna'n dod lan yn eu feed nhw fel bydau, a wedyn maen nhw'n dod draw fan hyn i Scoop It i gael pip. A tra bod na'n digwydd wedyn, maen nhw fel arfer yn cael pip o gwmpas a rai o'r pethau eraill sydd yma, sy'n gallu fod yn dipyn o help, wrth gwrs, i mestyn ei dealltwriaeth a'i gwybodaeth. Ffordd arall y sgwpio yw, os na i mynd i ryw wefan, debyg i y BBC, felly esgyswn ni bod eich bod chi'n pori ar y we a chi'n dod ar draws rhywbeth diddorol, esgyswn ni taw hwn yw am y tro. Felly dyma'r erthygl diddorol, yn hytrach na mynd nôl mewn i Scoop It yma, chi'n gallu rhoi rhywbeth o'r enw bookmarklet lan fan hyn. Os ydych am help i gael rhwch waith, dwi'n clicio ar hwnna, tra fy mod i'n darllen. Mae hwnna wedi gysylltu yn awtomatig gyda Scoop It, a mae'r erthygl na wedyn yn mynd mewn i'r testun dwi'n dewis. So eto fydden ni'n rhoi mewn un o'r un a dilyn yr un drefen a gynne. Lle mae fe'n rhiaddu ffws di-ffwdan a mewn y fe, yn gallu coeddi fe i drydar hefyd os dwi'n moyn. Felly dyna Scoop It, Gwefan Gwych yr wythnos, gret i chi, hefyd yn gret i'r myfyrwyr o ran dysgu nhw fel i gadw gwybodaeth yn drefnus, a i wneud siŵr bod nhw'n cofnodi ei dealltwriaeth nhw hefyd yn hytrach na defnyddio ffefrys drwy'r amser. Cofiwch ofyn os ydych chi am gymorth. Pob hwyl!